روہنگیا نوجوان، تمہاری ہے ضرورت، اراکان کی رکشا میں سب کو مل کر کرنی ہے محنت۔ ہم ہیں اراکان کے سپاہی، اپنی ماں کی رکشا کرنی ہے اب۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bab báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyan bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfottún 22 tarík December 2025 or din Bormar babote zibá UN Security Council or mazé uggúa private meeting goríbolla buliyóre entezam goijjé dé, inor babote hoiyúm buli acá gorír. Ar meeting híbar mazé UN Secretary General or torfottún Bormalla nomainda banaiyé dé zibá Julia Bishop, special envoy zibá asé, ibá dá ASEAN decór zibá special envoy asé dé zibár nam Tan Sri Uthman Hashim zibá niki asé, itará dunúzone UN Security Council ore Bormar babote explain goríbo. Ehá boiçók ibáre Korea zibá asé, the Republic of Korea, baade UK, Rohingyar mabalar mazé pen holder hísafe mocora ibáre request gorónor zoriya mocora ibá cúru goríbo. Ehá entezam ibár mazé Bormar mazé lagatar hálot bicí betela óiye dé híin ódda 2025 or mazé ziín mabalat ókkol duniyar community ye taalukat goijjé dé hondilla óiye no, iínor karguzari, tarár din ham ókkol asé iínor babote. Ar 25 nombor ASEAN Summit or mazé ziín niki lorasora óiye iínor babote, ar 2021 ot anating goijjé dé iínor babote, ar NLD hókumot zibá asé ibáre hótom gorí félai dé iínor babote, manúic ókkol gór sára bari sára óiye dé, ar kessú endilla wapes juab diyóre aiyé dé híinor babote. Ar Bormar mabala hál goríbolla ASEAN decóttun fañssán proposal diyé dé iínor babote, iín fura goijjé né no goré iínor babote alok goríyóre tará mocora goríbo ar beggílinor endilla sinta zahér goríbo. Ar zibá niki Secretary General or Julia Bishop zibá niki special envoy asé, ibár torfottún ziín Bormar hókumotor zimmadar ókkol loi baade átiyar dóijje dé hítarar loi, ASEAN counterpart ziín asé ítarar loiyóre, Min Aung Hlaing loi dolo óiyore ziín hotábattára hoiyé iínore explain goríbo. Baade ziín mabala ókkol ehón NLD hókumot zibá niki asé ibáre hótom gorí félai dé iín, baade 28 tarík October ziín niki asé iínor General Assembly r third committee r mazé ibáye explain goijjé dé iínor babote yó alok goríyóre endilla malumat goríbo. Ar zibá niki vote óibo iínor babote, baade zibá niki election uggúa plan goijjé December or 28 taríkka zibá niki óibo ar January t óibo, iínot zibá UN High Commissioner asé ibár torfottún statement ziyán diyé dé manúic ókkol dhorodda, sinta ar úñc nai dé héndilla time or mazé vote ibá azadir sáte óit fare dé nái buli hoiyé dé iínor babote. Ar zedún niki mabalat ókkol asé Bormar babote iínore alok goríyóre vote ibá azadir sáte free fair election óibo né no óibo iínor babote Security Council or torfottún ziín nomainda ókkol asé ítarattún fúnibo. Ar Bormar mazé loráir zoriya manúic ókkol gór sára bari sára óiye dé eçé ziín ehón OCHA r report mutabek 22 million háñsa háñsi manúic, yáni 40% foijjonto Bormar public ókkol gór sára bari sára ói giyé goi, ziíne háiti loiti duk far, tarare hána finar modot foóñsa foribor zibá niki report asé iínor babote. Baade Bormar bútore funding hoddúr der, baade zibá niki earthquake oil ibár mazé hondilla connection lagaiyé iínor babote Julia Bishop or torfottún hoibo. Baade ASEAN or zibá niki nomainda asé, ibár torfottún Borma loiyóre taalukat 1 bosór foijjonto ziín niki Malaysiar hókumotor torfottún Bormar loiyóre taalukat gorí inore milaibólla baade mabola hál goríbolla ASEAN decór nozoriya, inor babote alok goríyore endilla malumat ókkol UN security re dibo. Ehá, ítara hás goríyore UN Security Council ot Bormar military re zibá niki bút óibo, bút íbat modot gorédde bidecór hókumot zin asé, inor babotiyo alok goríyore mocora goríbo, hás goríyore zibá bút asé ibáre kessú dec ókkole support gorér, ziyán niki China asé, yiáne iín fisóttu táiyore support goríyore aiyér military re. Ar Russiar President Vladimir Putin, baade Chinar President Xi Jinping, baade Indiar Prime Minister Narendra Modi, ítara tinizon, zibá senior general Min Aung Hlaing asé, ítar loiyore dolo ói hár mikkáttun support ókkol faibolla, ar lagatar power mare tákibolla buliyore zin accúmu diye, inor babotiyo mocora goríbo. Baade ódode Rohingya koumor hálotor babotiyo kessú member ókkole hoibo ar sinta zahér goríbo, zendilla niki 30 tarík September mare UN General Assembly r President or torfóttun high level conference zibá niki resolution bair goijjíl 27 March mare, inor babote September macót zin niki Rohingyar mamolar babote alok goríyore hotábattára soillé ar General Assembly r torfóttun zin Rohingyar mamala asé, inor babote tinnán recommendation Security Council ore diyé dé, inor babotiyo alok goríyore mocora óibo. Ehá tinnán mocora diyé dé hín Rohingyar mamolar asól gujjalittú dóriyore hál gorón, dui lombor mare Rohingyar mamolar babote zin niki faisala asé yián sóiyi step, ziyánor zoriya Arkanor mare Rohingya ókkol hefazotor sáte, izzotor sáte nizor monca mutabek zai fare dé héndilla hálot bonon ar zin wafes zaibo hín azadir sáte ówa foribo. Ar zin hítarattún hána finar modot ókkol loiyore muckilati samna gorér, inore hál gorón duniyar zimmadari hoiyore tinnán zin recommendation diyé, inor uore tara mocora goríbo. Ar mocora in beci zoruri, en hoiyoriyo tarar torfóttun hoór. Kiyólla, zibá White and Blue buli hoiyore UN Security Council or area formula mare dé Rohingyar mamalare ekbar foijjonto mocora goijjíl. Ehá Security Council or torfóttun alok alok mamala inor uore action ókkol lonnan zoruri. Ehá zibá aibó dé mocora asé híba mare Security Council or torfóttun Bormar babote e bosór bos 2025 mare dé sairbar foijjonto mocora goijjé. Ar zin dorozabon mocora uggúa January goijjíl, ar uggúa private mocora uggúa April ot goijjé, baade ar uggúa business or babote June ot mare mocora goijjé, ar héndilla ebar tó uggúa goríbo, kula hale fañsbar ói zaibogói. Ar sówa foijjonto mamala Bormar babote zin UN Security Council or torfóttun goijjé dé, ekkada faisala goijjé dé asé dé, zin ASEAN dec ókkol asé, itarar uore tula diyore, hítarar mamala ókkol, hítarar báfa mutabek mamala hál goron nize baze théngola no dóre. Kiyólla, e mamala inor mare Rohingyar mamala hás gorí area formula zibá meeting asé, ibá hámaka fas gora fore, kintu Security Council or member diyan, zen Russia dé China asé, itara inor khelaf dé hísabe mamala inor khelaf honó hoda presidential statement bair gorite muckil ói giyé goi. Ehá, ehónor bútore zin Security Council or mare UK torfóttun draft resolution ókkol Bormar khelaf 2024 August or mare zibá niki introduce goijjíl, ibá China ar Russiar torfóttun añára inore refuse gorí ar veto mariyum hén honó zoriya negotiation or babote dé notiya diyanolla buliyore mamala inore kharej gora giyé ar introduction zin niki resolution or babote dil inore haçi fela foijjé. Kiyólla UK pen holder dé hísabe Security Council or mare ar UN or dé Asiar dormiyani mare zin niki hotábattára soler hín Caina edde Raciyar safor zoriya mamela iínoré hál gorí nofarer, ar iínoré Caina edde Raciyaye tuáñra iínor mazé bicí nobáfonnan zoruri eén hoiyóre saf donor zoriya Security Councile honókkada resolution fas gorí nofailleyó, ziín Asiyar uore tulí diyóre resolution diba 2669 buli hoiyóre December 2022 mazé fáisala ekkada goijjé, yián be ahéri Security Councilor fáisala. Ar duniyaiye honókkada goittí Security Councilor torfóttun moka dedde ói tui gile tói bade gorí fare de. Ehá, Bormar bútore lagatar endilla zulum ottasari hodor bar ói zargói de yíanolla buliyóre, ar Security Councilor mazé boiçók uggúa boibó de yíanor hóbor faiyóre Bormar bútoror 120 foijjonto organizationor torfóttun Bormar militaryr war crimeoré sáza dibolla buliyóre dorhas goijjé de yíanoré yó dahá giyé. Ar ziín niki bekanuni military council asé, ítara war crime ókkol gorér, crime against humanity, insaniyotor hélaf zulum ottasari ókkol gorér. Ar hás goríyoré añára zedún niki organization 120 asé, ítara Asian dec ókkol, baade UN, European Union, baade endilla duniyar communityr hókumot ziín asé, itaráre military councilor ham iínoré condemn goríyoré, bos bana zubane edda hagos fottor loi noóiyoré practically iínoré amólor mazé aníbolla buliyóre añárar torfóttun dorhas gorír. Ar héçe bútore tinnán corot loiyóre añárar torfóttun, sairgán corot loiyóre añárar torfóttun dorhas gorír de héçe ek lombóror mazé duniyattún ziín filingor tel ókkol asé híinoré decór bútore direct ók yáto indirect ók, ziín besa kina fargara ziín asé, iínoré joldittú joldi tíya gorá zouk. Kiyólla filingor tel híin modot gorónor zoriya hás goríyoré Asian decór dhoóñr dhoóñr company ókkoló, corporation ókkoló endilla iínor mazé pabon gorédde yíanolla iínor hélaf action luwa zouk. Dui lombóror mazé ziín bidecór hókumot ókkol asé, hás goríyoré UK hókumot ziín niki asé, ítara Bormar mazé filingor tel ókkol foóñsa de, ziín tel foóñsa de jaáñs ókkol asé, híin edda ar general building ókkol ziín niki asé, endilla jaáñs gáñth ókkol baade tel zoma gorí de zaga ókkol, pipeline ókkol asé de, iínoré bon gorí do, eén hoiyóre hoiyé. Baade tin lombóror mazé military councilor torfóttun filin loi zaiyóre hámla ókkol lagatar public ókkolor uore gorér, hás goríyoré ziín anacing hókumot ókkol Russia, China, Belarus asé de ítara filingor tel ókkol foóñsaiyóre bom ókkol public ókkolor uore hámla gorabar ar híinor saman ókkoló foóñsa de híinot tará beggílin boraddar publicor maronor zimmadar mazé. Endilla kinibólla buliyóre Thailandor ziín PTTEP company asé de ítara e gas ókkol baade filingor tel ókkol alok goríyoré military besedde híinor mazé million million dollar faida tuledde iínoré joldi rukí do. Ar híinor dóriya faida military re foóñser ar híin loi átiyar ókkol kini public ókkoloré zulum gorér. Ar sair lombóror mazé zibá uggúa niki muúntu bút óibo ibá endilla uggúa sába, uggúa nathok hísabe military torfóttun gorér ar átiyaror bol loiyóre dómki diyóre bút goré de ibá honóttor mazé democracy noóibo. Yíanolla international community ziín asé ítara military council e zulum goijjé de iínottú basi nofaré fán tarár hélaf sóiyi action practically yóre mili zuliyóre goró eén hoiyóre 120 organization Bormar torfóttun miliyóre UN Security Council or yúdda dorhas goijjé de yíanoré yó dahá giyé. Onorá bái ende beggíne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.